أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьюрметли къардашларым, бугюн ойлашгъан эдим, жаназа намазны гьакъында сёйлежекмен деп. Жаназа намаз, сиз билесиз, адам гечинген заманда оьзюню юрютмеге герек дёрт борчну ичине гиреген бир аслу масъаласы. Дагъы артда шулай пикру гелди, шо жаназа намазны янгыз баян этмейли, адам сав заманында, ай, гечинме турагъан адам гечинип, дюньядан гёчюп, шону къабургъа салгъынчагъа шо арада не ишлер юрюлме тарыкъ, шону толу кюйде бир баян этмеге деп. Иншаллагь, эгер де узакъ бола болса, бир ялкъгъан ерде, къавшалгъан ерде къоюп къоярбыз, Аллагь буюрса. Бизин шариатыбыз, динибиз гёрсетген кюйде, къардашларым, гьар бир адам оьлюмню кёп эсгермеге тарыкъ. Неге гьадис айта: «أكثروا من ذكر هادم اللذات». Сиз леззетлени гесип къоягъан, ай, дюньяны татывун, бар затны тайдырып къоягъан шолай затны кёп эсгеригиз дей. Ай, оьлюмню кёп эсгеригиз деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. О саялы, къардашларым, гьар даим бусурман адам оьзюню яшавунда онгарылып турма тарыкъ. Тавба этип, тюз ёлда юрюп, Аллагьны кёп эсгерип, тавбаланы кёп этмеге тарыкъ. Нечесе уллу гишилер бардыр, оьзлер къарт болуп яшап къалгъан, уллу болгъунчагъа оланы алдында жагьил яшлар гетип къалагъан, гьали мен оьлмежекмен деп турагъан. Нечесе тёшекде авруп ятып турагъан адамлар бардыр, оьзлер аврувундан инжип турагъан, муну къырыйында буса бир жап-жагьил яш, бир де аврумайгъан, саппа-сав адам гетип къаладыр. Бу, къардашларым, англатадыр бизге, шо оьлюм хапарсыз зат, бирден гелип къалагъан зат экенин. О саялы оьлюмге адам гьар даим онгарылып болма тарыкъ. Амма адатгъа гёре, билей, бир гесек авруйгъан адам, сонг да умутсуз авруйгъан адам, сонг да къартлыкъдан авруйгъан адам, оьзюгер шо бир аврув гелген заманда оьлюмню эсгермеклиги дагъы да кёп болма тарыкъдыр ва гючлю болма тарыкъдыр. Гьали, мисал учун, адам авругъан заманда, уллу болду, авруду. Яхшы авруй, аз-маз да тюгюл, къолай авруду. Шо заманда мен оьлмежекмен деп айтып берип, оьз-оьзюн алдатмакълыкъ, гиши о озокъда шайтангъа алданмакълыкъ бола. Неге десенг, адам кёбюсю гьалда адатгъа гёре хапарсыз оьлюп къалмагъандан сонг, адам авруй, авруй, авруй туруп, бир этапдан бир этапгъа геле туруп, нечик де оьлюмню белгилери, аламатлары геле туруп, шо дюньядан гетмеге ювукъ болгъанын биле. Шо заманда шогъар гёре оьзюню бир тирет гьазирлигин гёрмеге тарыкъ. Оьлюм деген не затдыр? Муса, оьлюм деген не затдыр, булай сени оюнга гёре, пикрунга гёре? Нечик ойлашасан? Оьлюм деген не затдыр оьзю? Арени Расул, айт гьали, оьлюм деген не затдыр? Оьлюм деп, оьлюм деп эсгеребиз булай. Оьлюм оьзю не зат экенин кёбюсю адам билмей. Айт гьали, Абакар, оьлюм деген не затдыр? Бу къысгъа яшавдан даимликге барабыз да уже. Тюгюл. Оьлюм деп айта, оьлюм деген зат адамны къаркъарасындан жаны айрылмакъгъа айта оьлюм деп. Тюгюлмю? Шону билип къоюгъуз, къара. Оьлюм деген зат, оьлюм деген зат адамны къаркъарасындан жаны айрылмакъгъа айта оьлюм деп. Авруйгъан зат не затдыр? Адам авруй, сав бола, тюгюлмю? Сав заманында арив савлугъу бола. А оьлюм не затдыр? Оьлюм адамны къаркъарасындан жаны айрылмакълыкъ. Шогъар айта оьлюм деп. Гьали къаркъарасындан жаны, жан деп айта къумукъча, ругь деп айта арапча огъар. Гьали ругь не затдыр? Инсанны ругьу, жаны не затдыр? Бармы билеген адам? Ёкъ. Неге тюгюл, ол жан не зат экенин Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да билмей. Неге? Ругь не затдыр, жан не затдыр деп сорагъан заманда Аллагьу Таала айта: «قل الروح من أمر ربي», — деп жавап берерсен деп айта. «ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي». Сен олагъа жаваплан деп айта Аллагьу Таала. Сагъа жанны, ругьну гьакъында инсанлар сорагъан заманда, ругь деп айтып айтагъан зат Аллагьны ишлеринден деп. Ай, Аллагь биле инсанны жаны не зат экенни. Нечакъы учёныйлар, не затлар, не затлар, не затлар къарай, анализлер юрюте, адам нечесе минглер булан исследованиялар юрюте, сала аппаратланы, адамны гёре чи, бу сагьат саппа-сав, вроде бы салгъан, агьа, жап-жагьил улан. Салгъан уьстюне, дагъы столну, операционныйны уьстюне. Вроде бы оьлмеге тюшмей. Неге? Юреги бар, башгъа заты бар, башгъа заты бар, санлары, барысы да аппаратлар гёрсете, бар зат еринде деп айтып берип. Амма адам оьлюп гете. Не учун оьлюп гете о жап-жагьил яш? Яда уллу гиши болсун, башгъасы болсун. Неге тюгюл, сагьаты гелди, шо жаны айрылды къаркъарасындан. Аллагь берген шо жаны шо сагьатында айрылды, шо саялтын о адам дагъы тербенмей. Шо оьлюм деп айтып айтагъан зат, шону билме тарыкъ. Шолай оьлюм къайсыбызгъа да гележек дагъы, къардашлар. Ондан гьеч къачып болгъан гьеч пайхаммар, гьеч малайик, бир Аллагьдан къайры, Аллагь яратгъан, жан-жанывар болуп, инсан болуп, малайик болуп, жин болуп, шайтан болуп, оьзюню ичинде гьеч жаны бар зат, о оьлюмден бирев де къутулуп болмай. О саялы бугюнгю темабыз бизин. Биз оьлегенлени арасында да дурбуз. Биз оьлеген адамланы къырыйында болуп, бир адамыбыз гечинежек болса да, шоланы арасында да дурбуз. Неге? Адам бирче оьлюп къалмай барысы да. Ювукъ адамлар къырыйында оьзю болгъан заманда нечик тутма тарыкъ оьзюню, оьзюгер шо гьал гелген заманда адам оьзюн нечик тутма тарыкъ, шо гьакъда сёйлейбиз бугюн. Жан базар деген затны гьакъында айтайыкъ. Жан базар недир? Жан базар дурдур адамгъа оьлюмню аламатлары гелмек. Гёресен, адамны къырыйындагъы адам гечине турагъанны. Оьзюню гёзю юмула, сёзю тартыла, тили тартыла, сёйлеп болмай, ашап болмай, сув ичип болмай дегенлей, шолай адамны лап оьзюню жаны чыкъма турагъан вакътисиге жан базары гелип, жаны тыгъылгъан замангъа айта жан базар деп айтып берип. Шолай адам сюйсе де, сюймесе де, оьзюню ювукъ адамларын тас этмеге борчлу бола. Гьали шолай ерде бусанг сен, биревюнг гечине тура сени, бир ювукъ адамынг гечине тура, яда къурдашынг, яда къырдагъы адам, башгъасы болмасын, сен шо арагъа тюшюп къалгъансан. Шолай адам нечик тутма тарыкъ оьзюню? Шо уьйдемисен сен, шо уьйдемисен? Шонда чыгъып берип, оьзюню уланы бар буса, гиеви бар буса, уланыны уланы бар буса, гёребиз кёп адамланы, чыгъып берип сигаретни тартып, эки сигаретни къавуп ичине гирип геле, уьйню ичине. Муна шу болма ярамайгъан зат. Оьлю адам гечинме турагъан ерде болма ярамайгъан затны ичине гире шу. Неге десегиз, сигарет яман ийис, къаснакъ ийис, шайтанны сийдигинден болгъан ийис. Сигарет болуп, сигаретге ошагъан башгъа-башгъа уьйню ичинде бир эрши ийислер бар буса, оьзюнден рагьматны малайиклери къачагъан, шолай затланы тайдырмагъа тарыкъ. Сигарет тартагъан адам бар буса да, сигаретин тартып, ийислер булан гиреген адам бар буса да, оьре, къардашым, айып да этме, сигаретингни тартмай тур, яда буса сигарет тартгъан кюйде гирме шо уьйге деп айтып берип, арив этдирип англатмагъа тарыкъ. Нечакъы оьзюню уланы буса да. Неге? Неге тюгюл эсе, ону бетин этмекден эсе, о адамны бетин этмекден эсе сагъа, о оьлюп барагъан адамны гьайын этмеклик артыкъ. Мисал учун, бир адамны уьч уланы бар. Уьч уланы бар, экиси сигарет тартмай, бириси сигарет тарта, папирос тарта. О эки де улан гечине турагъан атасыны гьайын этмеге тарыкъмы, о рагьматны малайиклерин гелме къоягъан, къоймайгъан, яда буса о бир къардашны бетин этмеге тарыкъмы, сигарет де къавуп гирип атасына чыгъагъан яда анасыны ягъына гирип чыгъагъан? Бу сигарет, мисал гелтиремен, къардашларым. Шолай адам гечинеген ерде тюрлю-тюрлю миск болуп, зафиран болуп, тюрлю арив ийислер бола, Арабиядан гелген атирлер болуп, шолай рагьматны малайиклери гелер йимик арив ийислер этмек де, къардашларым, арив бола. Амма яман, оьзюнден къачагъан, рагьматны малайиклери къачар йимик ийислер, сигарет тартмакъ йимик яда башгъа-башгъа ийислени тайдырмакълыкъ яхшы бола, къардашларым. Ону йимик башгъа тюгюл къабургъа тюшеген адамны. Оьлюню къабургъа салагъан заманда кёп керенлер гёргенмен. Сигарет пачкасы кисасында яда мунда кисасында. Гьатта бир-бир адамлар бола, оьзюнден бир ийислер гелип ереген. Ичкини, бир ювугъун тас этгенмен деп, сайки масала, дагъы къайгъыны басылта, бир ичип къоюп, нетип, гьали-гьалилер де болмаса да, тезде оьлегенни де гёре эдик, къардашларым. Биревню къабургъа салагъан заманда ол салагъан адамны гьалы нечикдир? Онда ортакъчылыкъ этеген бизин гьалыбыз нечикдир? Гёре турабыз, тар къабургъа бир адам гире тура. Ва оьзю де гёре тура ол адам тагъы къабургъа гирежегин, о ерде олай адамланы бетин этмеге тюшмей. Олай адамлар да, оьзлер де англамай буса, астаракъ бир къардашы ону таяли, яда буса къабургъа салагъан адамы бар буса, сигаретинг онда къояли, яда сигарет ийислер булан гирмели мунда деп айтып айтмагъа тарыкъ. Шолай ерлерде токътатып бажармагъа тарыкъ, къардашлар. Жанбазаргъа етишген адамны, къардашларым, оьзюню бир къыблагъа багъып салмакъ сюннет бола. Гьали адам гечинме тура. Шолай гечинме турагъан адамны къыблагъа багъып салмакъ сюннет бола. Къыблагъа салагъан заманда гьеч онгай бар буса, онгай бар буса. Муна гьали сиз гёресиз шу къыбланы. Къыблагъа салагъан заманда шулай онг ягъындан ятдырып, онг ягъындан ятдырып, бир азгъына да шулай гётерип салмакъ сюннет бола. Муна о баш ягъы ари янына, баш ягъы ари янына, жаназа намаз къылагъанда нечик салабыз оьлюню? Шолай онг ягъындан юхлама ятгъан адам нечик бола? Шону йимик шулай салып, и шону да шулайына багъып, къыблагъа багъып, бети къарар йимик, шо къабурда ятагъан къайдасы бар чы. Шо къайдада бираз гётерикли кюйде салмакъ биринчи ерде токътагъан. Эгер де бажарыла буса, ай, уьйде тахт бола, карават бола, бир зат бола, шолай затны уьстюне салмагъа онгай бар буса, гьазирине, гьазирине шолай салмакъ сюннет бола. Биринчи ерде токътагъан шо. Шолай салмагъа эгер де онгайы ёкъ буса оьлюню, аркъасындан ятдыра оьлюню, кёбюсю гьалда юрюлеген гьалиги къайда шолай дагъы, биринчи ерде мен эсгергени. Экинчи ерде, къардашларым, аркъасындан ятдырып оьлюню, муна гьана шу баш яны, муна къыбла, баш яны шулай, къыблагъа багъып къарагъан, шу аякълары да къыблагъа къарайгъан кюйде шулай бираз гётериклетип бетин, гётериклетип къыблагъа, къыблагъа бакъдырып салмакъ сюннет бола. Гьатта билесиз, биз охугъанланы кёп къурдашлары бола, къардашлары бола. Бир авруп къалгъан заманда, шолай гьатта бир гечинме турагъан заманда барып къалсанг да, шолай бир динли адамлагъа къарайсан, яда о янгъа бакъдырып салгъан, яда къыблагъа арт берип салгъан. Лап жанбазаргъа етишип турагъан. Озокъда, ахырына ерли олар умут этедир, къала деп айтып берип. Болса да, муну неге эсгеребиз бугюн биз, бу дарсны? Неге тюгюл эсе, адам шолай ситуациягъа гелди буса, шолай гьалгъа тюшдю буса, оьзюню башын тас этип къоймайлы, сабурлукъ этип, шулай затны юрютюп бажармагъа тарыкъ. Сонг, къардашларым, оьлюню къырыйындагъы адам, оьлюню къырыйындагъы адам. Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь деп, оьлю эшитер йимик, шо жанбазардагъы адам эшитер йимик, жан берме турагъан адам, ла илагьа иллаллагь деп шу калималаны кёп айта турмакъ сюннет бола. Неге? Оьлюню, о жанбазардагъы адамны, ону эшитип, гьа, хантав эди чи о. Оьзюгер чакъы къыйыны бар ону, жаны чыкъма турагъан адамны. А мен де айтайым гьали арты булан деп, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь деп шу калималаны кёп айтмакъ сюннет бола. Оьлюню къырыйындагъы адам. Била илгьагьин деп айта. Гюч этмей. Гюч этмей. Гюч этеген нечик бола, гюч этмейген нечик бола? Гюч этмейген къайдасын мен эсгердим. Къырыйында айтасан, эс тапдырмакъ муратда. Гюч этип айтагъан кюю, ла илагьа иллаллагь деп айт дей. Ла илагьа иллаллагь деп айт дей. Огъар, амалсыз, о да адам баягъы бары да бир йимик болмай чы. Шо гьалгъа тюшюп турагъан адам, о да ойлаша, мен оьлеменми гьалда? Мен оьлме къастым ёкъ деп, о да, неге айтаман, мен оьлме тураманмы? Дей. Къара, сен айтмай къойгъанмысан ону. О сёзлер ону авзундан чыкъмай эди. Олай настойчиво бир гюч этип, гючден айтдырма сююп, о къайдада айтмагъанмысан, ону авзундан о сёзлер чыкъмай эди. А булай айтгъан болгъанмысан, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь деп айтгъан болгъанмысан, эсине салып, эсине салып, йымышакъ къайдада, асил къайдада айтгъан болгъанмысан, о жанбазардагъы адам сени артынгдан такрарламагъа кёп умут бар эди. Сонг, къардашларым, жанбазардагъы адамгъа, шолай гечинме турагъан адамгъа Ясин сураны охумагъа сюннет бола. Ясин сураны охумагъа сюннет бола. Неге? Ли гьадисин, гьадис бар саялы айтылагъан, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «Икъраъу ала мавтакум Ясин». Сизин оьлюлеригизге, ай, жанбазардагъы адамларыгъызгъа сиз Ясин сураны охугъуз деп айта. Муну эсгерген дагъы гьадисни гелтирген Абу Давудда ва Ибну Гьиббанда. О саялы, къардашларым, эгер де гьали къара, олтургъанланы кёбюсю охуп биле, Къуран охуп биле дегенлей, охуп билмесе, яшлары бар охуп билеген, яшларыны яшлары бар. Шолай бир адам гечине буса, хоншуда болуп, охугъан адам болуп, имам болсун, будун болсун, авул межитдеги будун болсун, шоланы къайсы буса, гел къара, аз замангъа деп айтып берип, аз замангъа шо, эгер де бола буса, шо жан мазарында Ясинни охутмакъ яхшы. Неге охутмакъ яхшы ону? Неге тюгюл эсе, Ясин недир? Юреги, Къуранны юреги. Ясин не затдыр? Аллагьны калимасы. Ясин охулгъан ерге не зат геле? Къайтып, къайта турабыз шо масъалагъа бир дагъы гелгенде, шонда геле, озокъда, къардашларым, рагьматны малайиклери тёгюле. Къуран охулгъан ерге рагьматны малайиклери тёгюле. Рагьматны малайиклери кёп тёгюлген чакъы, къуршалгъан чакъы, шо ерде шо оьлюге Аллагьу Таала рагьму этип, жан мазарда «Ла илагьа иллаллагь» деген калималар булан, иманы булан ёлдашлыкъ этип, дюньядан гетмекликге себеп бола, къардашларым. О саялы булай бола кёбюсю. Гьали жан мазардагъы адам, мисал учун, жан мазардагъы адам тюгюл эди о. О дюр эди, авруй эди, оьзгъар чагъы югю бар эди. Огъар охутуп къойду Ясинни. Амма ондан сонг хыйлы яшады. 10 йыл, 10 гюн, 20 гюн, 30 гюнлер яшады о адам ондан сонг. Гьали бир дагъы керен огъар охуса яхшымы, яда бир керен охулду, болдуму десе, озокъда, охуса яхшы. Неге тюгюл эсе, о 30 гюн ичинде жан мазарда тюгюл эди чи, ачылып къалды, яхшы болду. О охугъан Ясин огъар дагъы да себеп болду. Себеп болуп къалды, яхшы болуп къалды о адам. Гьа, ондан сонг бир ай гетди, эки ай гетди. Къайтарып шолай кюйсюз болуп къалса, авур кюйсюз болуп къалса, ай, жан мазаргъа тюшюп къалса, шолай бек авруй буса, бир дагъы керен Ясинни охутса яхшымы десе, бир дагъы керен Ясинни охуса яхшы. Заралы ёкъ чу. Уьйде де охуйсан Ясинни, эртен намаздан сонг да охуйсан, шолай болагъан адам Ясинни дагъы да керен такрарлап охуса яхшы болажакъ, къардашларым. Оьзю адам, дюньядан гетме турагъан адам, дюньядан гетме турагъан адам Аллагьны гьакъында арив ойлашмагъа герек. Гьали къарагъыз, барыбыз да, башгъа тюгюл. Агьа, мени шулай асиликлерим бар, шулай асиликлерим бар мени. Агьа, мен гьали гечинсем, магъа жагьаннам бар, дагъы зат ёкъ деген шу пикрулар, шу оьлюм базаргъа етишген заманда адамдан шу зат тайып, озокъда, буланы унутма ярамай, булагъа тавба этме тарыкъ, истигъфар этме тарыкъ. Тавба да этгенсен, истигъфар да этгенсен, гьали шу ерге етишген заманда жан базаргъа оьзю етишип турагъан адам Аллагьны гьакъында арив ойлашмагъа тарыкъ. Иншааллагь, Аллагьу Таала рагьмулу, гечеген Аллагь, дазусуз эркин рагьмулу, оьзюню Гъафур, Гъаффар, Рагьим, дагъы шулай сыйлы-сыйлы атлары бар, Рагьим деп айтагъан, Рагьман деп айтагъан, рагьмулу Аллагь, иншааллагь, менден Аллагь гечежек деп айтып, шулай ойлашмагъа тарыкъ, гьадисде шулай гёрсете. «Ана инда занни абди би», — деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде, «Мени къулум мени гьакъымда нечик ойлаша буса, шолай болуп табажакъ мени», — деп айта Аллагьу Таала. О саялы Аллагьу Таала рагьму этежек деп ойлашмагъа тарыкъ. Шолай умут булан, пикрусу болмагъа тарыкъ оьзю гечинме турагъан адамны. Гьали Аллагьу Тааланы вакътиси гелип, бугъар гёрсетген, дюньядан гетди адам. Адам гечингенни билдик. Гечингенден сонг не ишлер юрюлмеге тарыкъ? Гечингенден сонг адамны шулай эки де гёзю, сиз де эс этгенсиз, кёбюсю ачылып къала. Шулай бир тикленип къала гёзлери. Шоланы юммакъ, шулай этдирип, эки де гёзюн юммакъ суннат бола. Биринчи этме тюшеген затлар. Оьлюню гёзлерин юммакъ. Сонг сакъалын тартмакъ деп бола. Оьлюню гечингенден сонг сакъалын тартмакъ деп бола. Сакъалын тартмакъ деген не затдыр? Гьали адамны сакъалы бола. Гьали адамны, шо баягъы мен эсгерген соравларда, башында соравдан башлагъан эдим муна къурдашлардан. Жаны айрылды чы, бир къаркъарасында бир гьюнер де къалмады. Бир затгъа да. Дюньяны бу заман деп турабыз. Жаныбыз айрылды, къаркъарабыз ташланып къалды. Бир затгъа гьюнерибиз ёкъ. Бир зат этип де болмайбыз. Инсанны авзу ачылып къала шолай вакътиде. Жаны чыкъгъан заманда, адатгъа гёре, инсанны авзу ачылып къала. Шону яда бир къумач булан, яда явлукъ булан, яда марле бар буса, бинт, не зат бар буса да, шолай зат булан шо яягъын тартып, оьрге багъып, къысып байлап къоймагъа гёрсете. Шону байламагъа суннат бола. Не учун? Шону шолай байламасанг сен, шону байламасанг, шо ачылгъан кюйде къалып къала. Ачылгъан кюйде къалса, сюеклери адамны шолай къатгъан кюйде къалып къала, Аллагьны алдына шолай бармасын деп, шону авзун шолай явуп, тартдырып, явуп, шолай байлап къойсанг, шо адамны къаркъарасы, бираз заман гетгенден сонг къаркъарасы сувуп, къаркъарасы инсанны къата, сансаны къата. Шолай къатагъан заманда авзу ачылгъан кюйде къатып къалмасын, оьзюню келпети, бети бузулмагъан кюйде болсун деп, шону гечингенин билгенден сонг, авзун шолай яякъларын тартдырып, уьстге байлап къоймакъ суннат бола. Сонг инсан гечинеген заманда, къардашларым, булай бир рагьатлыкъда, эркинлигинде биз оьзюбюз представлять этген кюйде гечинмей чи. Бирев больницада гечине. Бирев бюкленген кюйде инжип, къыйналып гечине. Санлары, къоллары, бутлары нечик де болуп къалма бола. Шо саялы шолай гечинген адамны шолай бюкленген буса къолу, буту, шоланы астаракъ, шолай къатып къалгъынчагъа астаракъ бувунларын йымышатып, йымышатып, шолай оьзюню тюзлеп, тюзлеп салмагъа гёрсете бизин динибиз, къардашларым. Сонг, къардашларым, адам гечинген заманда адамны къурсагъы бираз заман гетсе де, аз заманны ичинде шишип къалагъан кюю бола, гётерилип къалагъан кюю бола. Шолай гётерилмесин деп, инсанны гёрюнюшю, ай, булай дюньяда эрши адам тюгюл эди, шолай гёрюнюшю бузулуп къалмасын деп, бир къурсагъына бир авур затны, авур зат деген заманда гюзгюню йимик, мисал учун, китап йимик, гюзгюню йимик, ай, китапларда гюзгюню гёрсете. Шолай гюзгюню йимик, гюзгюге ошагъан бир башгъа затны бек янчып къоймас йимик, бек гюч этмес йимик, амма гётерилме къоймас йимик, шолай бир авур затны къурсагъына салмагъа гёрсете, къардашларым. Оьлюню гечингенин билгенден сонг. Оьлю гечингенден сонг, бир-бирде барсанг, шо уьстюнде, шо оьзюню гечинген кююнде бола, гечингенин билгенден сонг, оьлюню уьстюн бир зат булан, бир енгил зат булан япмагъа гёрсете. О болсун къумач, болсун одеял, бир енгил зат булан дагъы япмагъа гёрсете. Гьали адам гечинди. Будур эди предварительно этилеген ишлер. Гьали оьлю гечинди, гечингенден сонг лап чалт алгъасап не ишлени этмеге тарыкъ? Шу дёрт де ишге алгъасамагъа тарыкъ оьлю гечинген заманда. Жувмагъа — бир, гебинлемеге — эки, жаназа намаз къылмагъа — уьч ва гёммеге — дёрт. Шу дёрт де ишине алгъасамагъа тарыкъ. Гьайвангъа, башгъа затгъа, гьайван соябыз, нетебиз деп, бу затгъа алгъасамагъа тарыкъ тюгюл. Мисал учун, гьали шуланы арасында айтайым, заманны алагъаны лап да кёп къайсыдыр? Заманны алагъаны къабур къазмакъ. Къабур къазгъан заманда бир-бирде муна ёлдашлар, Доргелиде азув бир-бир къатты ерлерде сав гюн, эртенокъ барды буса да, тюшге де битмей, экиндилеге чыгъып гетип къалагъан кюю бола. Булар чы энни лап къыйынлы ер буса, адамланы къаратмасгъа, бир трактор, башгъа техника гирип бола буса, шолай техника булан къаст этип, бираз гийирип, чалт этмеге де къаст этелер, адамларын ойлашып. Амма бизин къабурларда гёресиз, дагъы эски къабурларда айрокъда олай тракторну, оьнге затны гийирип къазып болар йимик де тюгюл. О саялы адам гюч булан къазмагъа тюше. Шону биринчи заманны алагъан затны гьайын этмеге тарыкъ. Заманны алагъан зат шо къабур къазмакъ. Параллельно, ола шону салдынг буса, оьзюнг жувуп боламысан оьлюню. Мисал учун, охугъан уланы бар. Бир де охумаса да биле къайдасын. Уланы гечинип къалды буса адамны, атасы, атасы гечинип къалды буса уланы, муна шулай ювукъ адамы жувмагъа яхшы бола. Неге тюгюл, лап рагьмулу кюйде айланажакъ оьзюню адамы, оьзюню оьлюсюне. Гьали башлайыкъ биринчи этме тийишли затындан. Биринчи этме тийишли зат недир? Жувмакъ оьлюню. Кириндирмек, жувмакъ. Гьали шону борчларын билип къоймагъа тарыкъ. Оьлюню кириндирегендеги борчлары недир? Жувагъандагъы борчлары недир оьлюню? Дагъы лап къысгъача айтгъан заманда, бугъар бир башгъа теманы, иншааллагь, бир билеген, оьлюню кёп жувгъан адамланы гелтирип, шолар булан этсек яхшы болур деп эсиме геле. Мисалы, къысгъача айтып къояйым, сиз де юрегигизде оьзюгюз билип къояр йимик, эсигизде сакълар йимик. Дагъы оьлюню эгер де нажасы бар буса, насы бар буса, уьстюнде, къаркъарасында, авратындан чыкъгъан, шону тайдырмагъа да тарыкъ. Бир, савлай къаркъарасына сув тийип, шону бир керен кириндирсе, бютюнлюк эте. Лап азы бир керен кириндирмек. Уьстюндеги насы, намазгъа тиймейген ирин бола, къан бола, ай, авария болуп къала, нечик бола, шоланы барысын да тайдырып, бир керен кириндирмек лап азы, бютюнлюк этеген заты лап азы шу бола. Амма уьч керен арив сапун да булан, арив кафур деп бола, тюрлю-тюрлю сидрун деп, бу Арабияда къолланагъаны, сонг да мисклер булан, булай затлар булан къошуп, ахырынчы гезигинде кириндирип, арив ийис гелер йимик, оьлюден Аллагьны алдына бармагъа турагъан адамгъа шолай этмек дагъы да артыкъдыр. Уьч керен жувмакъ, уьч керен кириндирмек, намаз жувундурмакъ, озокъда, булар лап артыкъ болажакъ. Шогъар гёре, иншааллагь, шу ерин оьтгерип къояйым. Шогъар гёре бир башгъа бир гезик гёрсете туруп, шону бир специалист чакъырарбыз, Аллагь буюрса. Гьали жувагъан заманда эргиши эргишини жувмагъа тарыкъ, къатынгиши къатынгишини жувмагъа тарыкъ. Тек эри, мисал учун, эри къатынын жувмагъа ярай. Къатынын эри жувмагъа ярай. Къолгъаплар гийип къолуна яда къумач байлап, эри къатынын жувмагъа ярай. Къатыны эрин жувмагъа да ярай. Мисал учун, бир-бир гезиклер бола. Гьар заман булай юртда турмай чы, бир-бир чарасыз, къотан ерлер болуп къала. Къотан ерлер болуп къала, къыр ерлер болуп къала. Оьзюнде не межит ёкъ, не башгъа зат ёкъ. Адам биле буса, оьзюню къатынын жувуп, олай борч чу ону этмеге. Бирев сама этмесе, ону шонда яшайгъан чагъы бар халкъ гюнагьгъа гире. Шолай гезиклерде эри алып берип, оьзюню къатынын жувмагъа ихтияры бола шариат булан. Тек ят эргиши ят къатынгишини жувмагъа, ят къатынгиши ят эргишини жувмагъа шариат булан гьарам бола, шу ярамайдыр. Гьали эр оьлюню жувмагъа гёрсете. Оьлюню жувмагъа гёрсете. Не учун жувмагъа гёрсете? Нечик ойлашасыз? Ону жувмагъа гёрсете, озокъда, тазалыкъ учун бир, экинчиси де сыйлылыкъ учун, сыйламакъ учун. Гьали адам гьатта денгизге батгъан адам нас боламы? Болмай чы. Тап-таза бола. Сувну ичинде тургъан нечакъы заман. Шу денгизге батгъан адамны да, кёлге батгъан адамны да чыгъарып, шону чыкъгъан, тапгъандан сонг, шону да жувмагъа гёрсете шариат. Дагъы малайиклени гёрдюнг буса, шону жува туруп. Бир оьлюню малайиклер жува туруп гёрдюнг. Шону да жувмагъа гёрсете. Неге тюгюл, кимге салгъан о борчну? Инсангъа салгъан. Юртну ичинде, гьали мисал учун, бирев сама этмесе, бирев гечинди буса, шу дёрт де затны, жувагъанын, гебинлейгенин, гёмегенин, жаназагъа намаз къылагъанын, бир сама эргиши шону юрютмесе юртну ичинде, савлай юрт гюнагьгъа гире. Амма бирев сама шу дёрт де затны, бирев сама бойнуна алып юрютсе, савлай юртну асиликден, гюнагьдан къутгъара. Фарзун кифая деп айта шулар. О саялы, къардашларым, адам нечик тюрлю де болуп къала. Адам гече юхлама ятдымы? Юхлама ятгъан ерде оьлюп къалды. Адам киринме борчлу болгъан кюйде оьлюп къалма боламы? Бола. О саялы, бу киринме борчлу болгъан кюйде оьлдюмю экен, олай болдуму экен деген затны шариат барысын да тайдырып къойгъан, исключать этген. Адам гечинди буса, шону жувмакъ деп салып къойгъан Аллагьу Таала. Неге? Миллиондан бир бусурман да шо киринме борч кюйюнде оьлюп гетип къалмасын Аллагьны алдына деп айтып. Шону гьюрмет этип, сыйлап, бусурман адамны Аллагьу Таала бары да оьлюлени жувмакъ деп салгъан. Эргиши болсун, къатынгиши болсун, яш болсун, уллу болсун. Сыйлы этип бусурманны даражасын. Биргине-бир шагьитлерден къайры. Шо къазаватда гечинген шагьитлени оьзюню шо бар кюйюнде, олагъа не жаназа намаз къылынмай, не жувулмай олар, бар кюйюнде шо къаны булан, ярасы булан шо кюйюнде къыблагъа багъып сала ону опуракълары булан. Не учун? Неге тюгюл, тангала къыямат гюн шолар шо кюйюнде, шо Аллагь учун Неге тюгюл де шолар тангала къыямат гюн Аллагь учун жан берген кюйюнде шолай тиргизилежек, иншааллагь, Аллагьны алдында. О саялы Аллагьу Таала олагъа айрыча даража берген. Шо нечик гечинди буса Аллагь учун, шо кюйюнде Аллагьу Таала тангала къыямат гюн шоланы тиргизе, иншааллагь. Шо шагьитлер болмагъандан сонг, къардашларым, билме тарыкъ, шо бары да халкъны жувма тарыкъ. Бусурман адамланы жувма тарыкъ. Гьали жувду буса адамны, ону экинчи гелегени не эди? Гебинлемек. Биринчиси жувмакъ эди, экинчиси гебинлемек эди. Адамны гебинлейген заманда ёкъ гебинлеме зат. Ёкъ заманы да бола, эркин заманы да бола. Эркин ер, муна гьана, эркин ерде турабыз, юрт, шагьар, сюйген ерден барып алып боласан гебинни, сюйген ерден алып боласан къумачны. А ёкъ ери нечик бола? Турасан бир, айтайым, бир островда, бир ерде турасан, яда бусурманлар ёкъ ерде турасан, яда бир север ерде турасан, тавуп болмайгъан. Эркин заманда озокъда эркинден, эркинликден истифада этесен. Шо заманда адамны эгер де онгайы бар буса, лап къысгъача айтгъан заманда борч, япмагъа борч нечакъы санын япма тарыкъ эргишини. Бир сама шону чырмап салып болар йимик гебинге, шолай китапларда гёрсете, камил бола дей, бир керен сама шону чырмап бола бусанг эгер де. Бар бир опуракълыкъ, къумач, шогъар бир керен сама шону савлай къаркъарасын чырмап болдунг буса, шу яхшы къайдасы. Бир керен сама болдунг буса. Амма борчу, шу эргишини гинникни де, тобукъну да арасы намаз къылагъан заманда как минимум шо араны япмагъа борчлу эди чи эргишини. Шончакъы ерин сама не къумач, не опуракъ, оьзюню гийген опурагъы гьатта бар буса да, шолай сама тавуп сен шону япмагъа борчлу. Арив къайдасы, асил къайдасы эркин замандагъы нечикдир? Уьч акъ опуракъгъа чырмамакъ. Уьч акъ опуракъгъа чырмамакъ. Башгъа тюс болмагъан. Шуну билип къоюгъуз. Къара, гьали без. Без алда къоллана эди, бираз алларда къоллана эди. Гьатта гьалиден бир 20, 30, 50 йыллар алда алып къойгъанлар да, гьали де бир уллу болуп къалып, безлени чыгъарагъан кюю бола. Без не зат буса да о. Бираз сари гёремен мен ону. Муна, гьали шуну япырагъы аппакъ. Гьали шу китапны япырагъын ачсам, шу не зат буса, шу сари, шунда башгъалыгъы бар чы. Шуну йимик, эгер де онгайы бар буса, шо гебинге къолланагъан къумачны таза акъ опуракъдан къолламагъа сюннет бола. Не учун? Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде айта: «البسوا من ثيابكم البياض فإنها خير ثيابكم وكفنوا فيها موتاكم», — деп айтып. Сиз гиегенде, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, гийинегенде, гьар заман гийинеген заманда сизин акъ опуракъларыгъыздан гийинигиз, деп айта. О саялы межитге биз тилейбиз, гелеген заманда бола-бола туруп, акъ опуракъ, светлый опуракъ булан гелигиз, деп айта. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси учун, шунда эсгерилген, Пайхаммар алайгьиссалам гьадисинде айта: «Опуракъларыгъыздан агъын гийигиз», — деп айта. Сизин опуракъларыгъызны лап да яхшысыдыр, ва оьлюлеригизни де гебинлегиз акъ опуракъгъа, деп айта. Къара, акъ къумачгъа. Акъ опуракъгъа деген зат, акъ къумачгъа гебинлегиз, деп айта. Шолай болгъан заманда оьлюню гебини уьч де къат, уьч керен шулай чырмар йимик, лап асил къайдасы уьч керен чырмар йимик болмакъ, бир керен чырмаса да бютюнлюк эте буса, амма уьч керен чырмамакъ суннат къайдасы шолайдыр. Шо да болмакъ суннатдыр акъ тюсден, аппакъ тюсден. Гьалиги бу сагьат шунда сатылып турагъан тюслерден. Амма къатынгишини буса беш къат этип чырмамагъа суннатдыр. Неге тюгюл эсе, къатынгишини авраты бетинден де, шу эки де къолундан да къайры ерин япмакъ борч эди чи къатынгиши намаз къылагъанда. Эргишини буса гинникни де, тобукъну да арасын япма борч эди. О саялы къатынгишиге кёп гетегенге гёре, шону йимик къатынгишини кёп чырмамакъ суннат бола. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню къызы гечинген заманда оьзю де буйрукъ этип де беш керен чырматды деп айта. Шуну билме тарыкъ. Гьали шу арада шулай затлар бола. Гьали магъа васият этген эди атам, дей, яда анам, дей. Мени къабургъа салагъан заманда ястукъ салысан деп айтып, дей. Къара, шуну гьали биз гёребизми ястукъну? Ястукъну гёрмейбиз. Тюбюме одеял яп деп айтып айтгъан эди, дей. Мундан да кёмек болмажакъ. Онда билме тарыкъ. Къачан болгъунча о одеял бара ону тюбюнде? О ястукъ къачан болгъунча къала? Хуртгъа, чычкъангъа, йылангъа, акъарапгъа, башгъа затгъа уя этебизми оланы салып? Яда буса башгъа-башгъа тюслени, бир хара йимик яшыл тюслени, оьнге тюслени, оьнге тюслеге чырматагъанлар бола. Хасокъда къатынгишилер. Муна шу тюслени барысындан да макъталынгъаны къайсыдыр? Акъ тюс. Сюйсе къатынгиши болсун, сюйсе эргиши болсун, акъ гебинге чырмамакъ лап артыкъдыр. Шуну билме тарыкъ. Амма акъарапдан ястукъ сакъламаса да, сонг, айтайым, одеял сакъламаса да, башгъа зат сакъламаса да, акъарапдан да, йыландан да, гьар бир къоркъунчлукъдан да сакълай инсанны яхшы амаллары. Яхшы амаллары сакълай къабурну ичинде. Бусурман адамгъа оьзюню шо къабуру, къабургъа салгъан заманда салып битип, талкъинлер де охуп, эки яндагъы, уьстюндеги ёлдашлары, узатагъан къардашлары да гетген заманда, бусурман адамгъа къабур олай тар къалмас деп айта. Шо къыбла якъгъа багъып, шулай бир харбузгъа бичакъны шулай азгъына сукъгъан заманда бисмилла салып, бишген харбуз нечик шулай тарх деп ачыла буса, шулай къыбла ягъындан 70, ярхамакаллагь, 70 зира болуп, 70 зира бола, 30,5 метр дагъы бир зира деп эсгерген эдик, 35 метр бола. Шончакъы болур деп айта къабур. Шончакъы эркин болур деп айта бусурман адамгъа къабур. Айта деген просто айтыв тюгюл, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны токъташгъан гьадислеринде шолай гёрсете. О саялы, къардашларым, озокъда, къайсыбыз да къоркъабыз, къоркъмай болабызмы? Сени гелип ёлдашларынг 2 метр къабургъа да салып, дагъы чыкъмас кюйде бегитип гете. Не къычырып болмайсан, не биревден кёмек излеп болмайсан, сени амалларынг булан къалып къаласан. Нечакъы бола буса да къоркъмагъа тарыкъ. Амма билме де тарыкъ. Дюньяда онгай бар заманда адам онгай алып, агьа, муна гелесиз, къара, арив сыйлы мажлислеге, бизге тынглайгъанлар болуп, эфирден къарайгъанлар болуп, башгъалары болуп, ола яхшы затгъа алгъасайым гьали, Аллагь магъа онгай да, савлукъ да берген заманда онгарылайым гьали деп айтып берип, шу дюньяда гьаракат этсек, шу бирге 10-ну, 10-гъа 100-ню, 100-ге 1000-ни, 1000-ге Аллагьу Таала миллион этип, шо кепде яхшылыкъланы бизге бермеге гьап-гьазир болуп тура. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь. Бизин баражакъ ерлерибизни эркин этсин, бизин къабурларыбызны Аллагьу Таала женнетлени бав-бакъчаларындан бав-бакъчалар этсин, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалам гьадисинде айта: «القبر إما روضة من رياض الجنة وإما حفرة من حفر النيران». Къабур деп айта, къара, эки зат. Гьали шу эки къол йимик, женнет, жагьаннам йимик. Къара, къабур. Биз гёреген кюйде къалып болмай о къабур. Къабур деп айта, яда женнетни бир женнет бавларындан женнет бавгъа айланажакъ деп айта. Бу кимге бола? Бусурман адамгъа. Яда буса жагьаннамны чонгурларындан бир чонгургъа айланажакъ деп айта. Бу кимге? Аллагьгъа инанмайгъан адамгъа. Азгъына гьаракат этдик. Альгьамдулиллагь, Аллагьу Таала бизге онгаргъан, иншааллагь, шо женнетни бав-бакъчасы болуп къабурубузну. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь. О саялы, къардашларым, озокъда, булай затлар бизин ойлашдырмай боламы? Ойлашдыра. Болса да, къардашларым, билмеге тарыкъбыз, Аллагьу Таала рагьмулу, арив ойлашмагъа тарыкъбыз барыбыз да. Аллагьу Тааланы рагьмусу гьар заманда ачувундан да, очундан да озгъан рагьмусу. Рагьматы озгъан. Шолай юрек булан турмагъа тарыкъ инсан. Озокъда, къардашларым, гьали гебинлеге къоллайгъан заманда, гебинге къоллайгъан заманда, булай дюньяда гийме ярамайгъан, эргишиге, мисал учун, натуральный шёлкну гийме яраймы эди? Ярамай эди. Муна булай затланы къолламагъа ярамай. Гьали гёмеген заманда гебинине ярамай. Къатынгишиге къоллама ярамайгъан затлар бар эди буса, оланы къолламагъа ярамай гебинине. Муна гьали ахырат ёлуна салабыз деп айтып берип, шулай затланы этип къоймагъа ярамай. Гьали энни гелейик жаназа намазгъа. Гьали жувду оьлюню. Сонг оьлюню гебинледи. Уьчюнчюсю борчу недир? Жаназа намаз. Жаназа намаз къылмакъ учун, жаназа намазгъа гиришгинчеге алдын гелди, оьзюню бириси намаз йимик шартлары бар эди. Нечик шартлары бар эди ону? Намазынг булан болмакъ. Намазсыз яраймы жаназа намаз къылмагъа? Озокъда, ярамай. Намазынг болмакъ. Авратынгны яшырма герекмисен? Яшырма герексен. Сонг, уьстюнгде нажас булан намаз къылма яражакъмы, жаназа намаз къылмагъа оьлюге? Озокъда, ярамажакъ. О саялы, муна шулар заранее сенде болма тарыкъ, биревге гьали сен къабурлагъа гёмме чыгъамысан, бусурман къардашынг гёмме чыгъамысан, заранее намазда жувунуп, онгарылып чыкъма тарыкъсан. Гьа, барып гелип къалайым гьали палан, онда, агьа, онда Агьмат бар, Агьматгъа къайгъырышма барайым гьали деген къайдада чыгъып къалмагъа, къардашларым, я, о Агьматгъа къайгъырышгъан учун о оьлюге бир яхшылыкъ да этип болмай тураман мен. Значит, бир гёземеллик къылайым, шо адам айып этмесин деп барагъанда йимик бола. Мени юрегимде болма тарыкъ. Шо Агьматны да юрегин аламан мен, шону атасы гечинген. Амма шо оьлюге де нечакъы максимально не этип, яхшылыкъ этип боламысам, шону этермен деген пикруда, ойда болма тарыкъ биз. Не этип болабыз огъар биз? Лап да этип болагъан затны, лап да яхшысы недир огъар? Жаназа намаз къылмакъ. Жаназа намазны ичинде алгьамыбыз да бар, салават да бар, кёп дуалар да бар оьлюге этилинеген, бары да яхшылыкълар къуршалгъан шо жаназа намазны ичинде. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислерине гёре 40 деп эсгерген, сонг да бир де гьадисде 100 деп эсгерген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. 100 адам, мисал учун, бир оьлюге жаназа намаз къылып, «Аллагьым, сен шундан гечмекни тилейбиз», – деп айтып берип, «Бизге шону сен шафаат этмеге ихтияр бер», – деп айтып, «Ай, шуну гюнагьларындан геч», шафаат дегенде, «Шуну гюнагьларындан геч, Аллагьым, рагьмат эт, женнет агьлулардан деп эт», – деп айтып берип, шо жаназа намаз къылагъан заманда 100 адам тилемес, Аллагьу Таала шоланы шогъар шафаатчы этип, «Ай, шуланы себебинден Аллагь шону гюнагьларындан гечип тюгюл эсе», – деп айтып. Мисал, нечакъы бола буса да, яшлар, къара, кёп жагьил яшлар бар муна гелеген. Гьали къабурларда жаназа къылайыкъ деген заманда, оьлюден ва жаназагъа эретурагъанлардан къачагъанлардан болмайыкъ, межит агьлю сама. Бакъ, эретурайым гьали, я биринчи сафда болма къарайым гьали дегенлени арасында болмагъа къаст этейик. Шолай болсакъ, арив болажакъ. Шолай болсакъ, Аллагьу Таала биз гечингенден сонг 100 йыл яшап къалайыкъ, къачан яшасакъ да, дюньядан гетмеклик бар. Биз гечинген заманда бизге де, бизин артыбыздан шолай адамланы эретургъузажакъ Аллагьу Таала. О саялы, къардашларым, шо гьадис учун шолай жаназа намазны кёп къылгъан чакъы яхшы болагъангъа гёре чыкъгъандыр шо адат, шариатгъа къыйышагъан, етти тюрлю межитлеге, етти тюрлю межитлеге жаназа намаз къылмакъ учун йибермек. Оьзюню ата юртунда, гьали Жюнгютейде гёмюлдю буса, Жюнгютей межитге йибермеге ярамай ону. Неге тюгюл эсе, мундагъы халкъ оьзю жаназаны уьстюне барып къылма тарыкъ. Яда буса, онда къылма успеть этмеди буса, къабурлагъа барып, къабурларда къылма тарыкъ. Эгер де къылма сюе буса огъар. А эки яндагъы юртлагъа буса, мисал учун, етти юрт деген заманда онда мурат кёп адам къылып болар йимик. Мисал учун айтайым, гиччи юртлар бар. Оьзюнде 50 адам, 100 адам, 50 адам, 100 адам жаназа къылагъан. Айтайым, Магьачкъалада центральный межит бар, жума межит, лап уллу. Онда буса он нече минг адам къылына. Олай юртлардан 50-ге, 60-гъа, 100-ге йибергинчеге, бир олай центральный межитге йибермек артыкъ болажакъ тюгюлмю? Неге тюгюл эсе, 14 минг адам гире о межитге. Ондан эслеп турма сюемен, къардашларым. Нечакъы уллу межитлер, уллу юртланы межитлери, Каспийск шагьар йимик, Магьачкъала йимик. Гьали о етти межит деген заманда етти межит деп язылгъан зат ёкъ чу онда. Нечик де витр этип, лап азы етти межитге сама йиберейик деп йибере адамлар. 50 межитге йиберме яраймы? Ярай. 100-ге яраймы? Ярай. О саялы нечакъы кёп ерге йиберген чакъы, шончакъы кёп адам жаназа къылгъан чакъы, шо адамны гюнагьларындан гечмекге дуа этген саялы Аллагьдан тилеп, себеп болмагъа умут, къардашларым. О саялы йибереген заманда да, мисал учун, Дёргелиге йиберме ярай, Паравулгъа йиберме ярай, уллу жамаатлар булан Тёбен Къазанышгъа йиберме ярай, дагъы да эки яндагъы юртлагъа да йиберме ярай. Хатири къалмасын, айтагъаным, муна мисал гелтиремен, атларын тутмайман оланы. Уллу жамаатлар болгъан чакъы оьлюге кёп савап бола деп айтма сюемен. Оьлюге Аллагьу Таала рагьму этмеге, гечмекге умут. Шуну билме тарыкъ. Оьлюге жаназа намаз къылмакъ учун билме тарыкъбыз, къардашларым, жаназа намаз къылмакъ учун шу эки зат алды булан этилинме тарыкъ. Ай, эки зат да тюгюл, бир зат. Как минимум бириси этилинме тарыкъ. Не зат? Жувулуп болма тарыкъ оьлю. Оьлюню жувгъунча да жаназа намаз къылма яраймы? Ярамай. Шуну билип къойма тарыкъ. Агьа, бирев гечинди, агьа, гиши гелип къалгъынча мен огъар жаназа къылайым гьали деп, муна шу зат юрюлмеге ярамай. Условиялардан, шартларындан бириси, оьлюге, шону жувуп, гьазирлеп, сонг жаназа намаз къылмагъа ярай. Амма гебинлегинче яраймы жаназа намаз къылмагъа? Эгер де гебинлемеге де герек, экинчилей геле гебинлемек, сонг жаназа намаз къылмакъ, уьчюнчюлей сонг гёммек. Амма бир-бир гезиклер бола, шу гебинлеп болмайсан сюйген кююнгде. Мисал учун айтайым, атышып, автомат булан, бир зат булан уруп, себелеп къойгъан адамгъа. Яда авариягъа тюшюп къалгъан адам, къанын токътатып болмайсан, кроме как, затны ваннаны ичинде къоюп, шону уьстюне сув тёгюп, гьазирине шону гебинин ябып, шолай къылып къойсанг тюгюл эсе. Яда бир-бир затлар чырмап юрютсенг тюгюл эсе. Ону къанын, насын токътатмай туруп, жаназа намаз къылма болмайсан. Шолай бир-бир случайлар бола. О саялы оьлюню жувагъан адамланы гьакъын билме тарыкъ. Къыйын касбу экенин англама тарыкъ. Гьар заман адам пап-парахатына арив янтайып гечинмей къабурда, затда, тёшегинде. Оьлюлер тюрлю-тюрлю бола. Бир гезик оьле буса, бир гезик авариядан, къырыйына барып болмайгъан кюйде бола. Ону гьатта бизин чакъырма борчлу бола, нечик этейик шугъар деп айтып берип. О саялы шону енгил алып, агьа, мунчагъы ола, шолагъа берилеген 1-2 минг манат акъчаны да, шулай затны да кёп гёрюп, артындан сёйлеп, шулай затны юрютюп къоймагъа ярамай. Шо касбуну, шо намусну бойнуна алып юрютеген адамланы. Оьлюню жувгъан сонг, гебинлегенден сонг жаназа намаз къылабыз. Жаназа намаз къылагъан заманда нечик ният этмеге тарыкъ? Гьали, мисал учун, гьазир оьлю буса алдынгдагъы, мен ният этдим шу оьлюге деп къойсанг да бола. Муна, атын билмейсен, гьали мен ону сорайман, кёбюсю сорайман. Атасыны аты ким эди къари? Оьзюню аты, герти аты ким эди къари деп сорайман. Амма мен ният этдим шу гьазир оьлюге, алдынгдагъы шу гьазир оьлюге жаназа намаз къылмагъа деп ният этип къойсанг да бютюнлюк эте. Амма мен ният этдим Абдуллагьны къызы Фатиматгъа жаназа намаз къылмагъа деп айтсанг, нечик де мекенли токъташдырып айтагъан кюй бола дагъы, амма шу гьазир оьлюге деп ният этип къойсанг да бютюнлюк эте. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Мен ният этдим шу гьазир оьлюге жаназа намаз къылмагъа, фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп ният этип къойсанг, бютюнлюк эте. Фарзлыкъ экенин подчеркивать этмеге тарыкъ. Борч жаназа намаз къылмагъа. Шону билмеге тарыкъ. Жаназа намазгъа ният этген сонг оьлюге къоллар нечик салына? Къоллар салына, шо адатгъа гёре, намаз къылагъан заманда нечик сала эдинг буса, шулай саласан къолланы. Шону ният да этип, шулай саласан къолланы. Сонг охуйсан алгьамны. Алгьам охуйсан. Гьали булай болуп къала. Эгер де адамны, адам шайтан алдатгъан, гелип болмай тура межитге. Шайтан алдатды деген заманда межитге гелмейген адам, намаз къылмайгъан адам, ораза тутмайгъан адам, оьзюню шу шайтангъа алданып туруп, шу адам оьтюлюп, межитге гелмей турагъан адам, дамп деп атасы гечинип къалды, яда анасы гечинип къалды адамны. Шо заман шо адам уже бираз уялмайгъан да болуп, шогъар не яхшылыкъ этейим, межитге салса, межитге салып, арты булан барып, яда буса бир башгъа ерлеге бара буса, ай, жаназа къыла буса, жаназа къылма сюе, билмей нечик этегенин шо арада. Алгьамны билмей, гьатта къысгъача айтайым, намаз къылагъан адам тюгюл, алгьамны билмей. Алгьамны билмей буса, шо адам не этер? Шо алгьамны билмей буса шо адам, гьатта башгъа къулгьуну, башгъа затны биле буса Къурандан, шо алгьам чакъы шо башгъа затны охуп къойса да ярай. Амма шоланы да билмей буса, шо алгьам охугъан чакъы нече минутну ичинде охула алгьам? 1 минутну ичинде охула буса, шо 1 минут къадар башгъалар алгьам охуйгъан заманда, шо Аллагьу акбар деген заманда охуп билмей буса, токътап турса да, шо къоюп къоймас жаназа намазны. Неге тюгюл, атасы чы оьлген, анасы оьлген, къызардашы, агъасы, иниси, уланы оьлюп къалгъан адамны. Алгьамны билмеймен деп, расстроиться этип къалмагъа ярамай адам. Намазда жувунуп, гьазирине, ола, мен де гелейим гьали, мен де къошулайым гьали деп айтып берип, алгьамны билмей буса да, оьре туруп, шо Аллагьу акбар деп ният да этип, имам айтгъангъа гёре, шолай токътап туражакъ, гьатта алгьамны охуп билмей буса да. Амма билеген адам, шол ният этгенден сонг, биринчи Аллагьу акбардан сонг, озокъда, охужакъ алгьамны. Сонг, сонг охужакъ экинчи Аллагьу акбардан сонг салаватны. Гьали эс эте бусагъыз ярай. Сиз охуйгъан салаватны сиз тез битесиз. Мен охуйгъан салаватны мен бираз геч къаламан. Не учун? Неге тюгюл эсе, Гьали экинчи Аллагьу акбардан сонг, алгьам охуп битип, экинчи Аллагьу акбардан сонг, любой сиз билеген, биз билеген салаватны салмакълыкъ булан бутуллукъ эте оьлюге. Оьлюге къылынагъан жаназа намазда. Амма Салатул Ибрагьимия деген салават бола. О да дюр булай. اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم деп Ибрагьим пайхаммарны алайгьиссаламны да къошуп айтагъан салават бар. Муна шо узун салават да, Салатул Ибрагьимия деп айта огъар. Шо салаватны салып билеген адам, шо салаватны салмакъ артыкъ бириси салаватлардан эсе шо оьлюге къылагъан жаназада. Алгьам, экинчисинде салават. Сонг артда бирдагъы Аллагьу акбар деп къол байладыкъ, уьчюнчю гезик. Уьчюнчю гезик къол байлагъан заманда геле аслу дуагъа. Жаназа намаз къылмакъдан оьлюге мурат не эди? Шо оьлюню гюнагьларындан геч, Аллагьым, деп тилемек мурат эди ондан. Тилемек мурат эди. Шо тилейген заманда, шо ерде кёп дуа этмеге, шо оьлюге багъышлап кёп дуа этмеге гёрсете. Шо дуаланы лап да асылы бола Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламдан гелген къайдасы шо дуаланы. Эгер де адам шону арапча биле буса шо дуаланы, шо арапча шо дуаланы этмек яхшы. Амма адам шо уьчюнчю Аллагьу акбардан сонг шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелген къайдасын билмей буса шо дуаланы, башгъа къайдада да арапча биле буса башгъа дуаны, оьлюге багъышлангъан, шо къайдада этсе де ярай. Амма шону да билмей буса, шону да билмей буса, мисал учун айтайым, اللهم اغفر له وارحمه деп айта. Аллагьым, сен бугъар рагьму да эт ва муну гюнагьларындан да геч деген зат. Муна шулай уьйренмеге къаст этме тарыкъ арапча шо дуаны. Муна жагьил яшлар бар, будунлар бар, гьариси бар, охугъан яшлар, билмейгенлер, шулай сорасагъыз, сизге язып да берир. اللهم اغفر له وارحمه. Мисал учун, кёп уллу зат тюгюл. Аллагьым, сен ону гюнагьларындан да геч, шо оьлюню, ва рагьму да эт деп айтып, айтмакълыкъ шу. Шу да бутуллукъ эте. Амма билегенлер шу дуаны этмек яхшы бола. اللهم اغفر لحينا وميتنا. Бу да Пайхаммар алайгьиссаламдан гелген къайдасы. Бу бизге де тие, къардашларым. Аллагьым, сен бизин савубуздан да геч, оьлюбюзден де геч, шунда барыбыздан да геч, ёгъубуздан да геч, гиччибизден де геч, уллубуздан да геч, эргишилерибизден де геч, къатынгишилерибизден де геч, Аллагьым. Сен кимге яшавлукъ берип, савлукъ берген бусанг, сен шону ислам булан сакъла, Аллагьым. Кимни сен дюньядан гёчюре бусанг, Аллагьым, иман булан ёлдаш болгъан кюйде гёчюр деп, шу дуаланы этмек Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелген къайдасы. Шу дуаны арапча билеген адам шулай этмек суннат бола. Гьали бу ерде масъала тувулуна. Адам алгьамны да биле охуп, салаватны да биле охуп, амма уьчюнчю, дёртюнчю дуалагъа етишген заманда арапча билмей шоланы, къаст этди уьйренмеге, шоланы да уьйренип болмады. Шо заманда шогъар оьзю билеген тилде, ана тилинде, къумукъ тилде, дарги тилде, авар тилде, лезги тилде, оьзю билеген тилинде дуа этмеге яраймы деп сорав тувулуна. Ярай. Шону билме тарыкъ. Шо жаназа намазда уьчюнчю Аллагьу акбарда ва дёртюнчю Аллагьу акбарда ана тилинде де, башгъача уьйренип болмай буса, шо мен эсгерген дуаланы ана тилинде де дуа этмеге ярай. Бек къычырып, къырыйындагъылагъа пуршав этеген кюйде айтмасанг да, юрегингден айтып къойсанг да ярай. Гьатта алгьамны нечик ичингден охуй бусанг, шолай дуаланы да ана тилингде ичингден охумагъа ярай. Шуланы да билме тарыкъ. Гьали, мисал учун, адам кёп затны айтып къоюп бола чы къумукъча. Шолар гьакъ юрекден дуа этме сюе. Шо моментинде, шо уьчюнчю, дёртюнчю Аллагьу акбарларда шо дуаланы ана тилинде этмеге де ярай адам. Ва намазы бузуламы десе, бузулмай намазы. Шуну билме тарыкъ. Дёртюнчю Аллагьу акбарда да айтылына, къардашларым, дёртюнчю Аллагьу акбарда дагъы «اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده» деген шу дуа бола. Аллагьым, сен бизин бугъар сабурлукъ этген заманда болагъан ажрулагъа магьрюм этип къойма. Мундан сонг сен бизин питналарда тутуп къойма, Аллагьым. Сен бизин гюнагьларыбыздан да геч, муну гюнагьларындан да геч деп айтып берип этилеген дуасы бола. Шо дуаны этмек, дёртюнчю такбирден сонг билегенлер шо дуаны этмек яхшы бола, къардашларым. Шону да билмейген адам къайтарып шо къумукъча, оьзю билеген ана тилинде этсе де ярай. Амма уьчюнчю, дёртюнчю ракаатда бир зат да айтмай турса да намазы боламы десе, ва шолай адам жаназа къылма тюшеми десе, къылма тюше. Ва намазы да санала, оьлюге де шондан да савап да бола. Неге тюгюл, сен жаназа къылагъан заманда болагъан гьаракатынгны сама этдинг. О, онда намаз къылмайгъанланы арасында тюгюл эдинг, намаз къылагъанланы арасында эдинг. Сафуну кёп этдинг, санавун кёп этдинг, шу оьлюге тилейгенлени арасында болдунг. Сен тилеп бажармаймансанг да, къырыйынгдагъылар тилеп тура, шоланы арасында сен де барсан. Яхшылыкъда шу оьлюге къол узатагъан ерде сен де барсан. О саялы шо билеген затларынг булан сама намаз жувунуп, оьре туруп къалмагъа тарыкъсан оьлюге. Гьали энни дёртюнчюсюн эсгерип къояйым, къардашларым, бираз узакъ боламыса да, ким биле, шону бирдагъы темагъа чыгъарма чакъы зат болмас. Дёртюнчюсю, къардашларым, оьлюню гёммек. Оьлюню гёмеген заманда озокъда бусурман къабурларда гёммеге тарыкъ. Оьлюню гёмеген заманда теренлиги нечакъы болма тарыкъ? Муна шу шагьарда гёресиз, бираз мен эситеген кюйде яхшы сай бола. Бизде бираз терен. Бизден де Доргелиде бираз да теренмикен деп эсиме геле. Бизде де башгъа юртлар булан тенглешдирип къарайман. Относительно олар булан къарагъан заманда яхшы къолай терен бола. Башгъа мунда къабур къазагъанлар бар деп, буланы бетин гёрюп айтагъаным тюгюл. Муну оьзюгюз де эс этгенсиздир гьар ерге баргъан заманда. Амма бизден эсе Доргелиде терен къаза къабурну, шону да билемен. Бек шашмасын деп айтаман, ёлдашларым. Дагъы нечакъы болма тарыкъ дагъы? Аз болма герекми, кёп болма тарыкъмы? Абубакар, ва Абубакар, шу ерге гел гьали, о Каспийскийни будунун, о, онда къойма зат болмас. Шу ерге олтуруп къал гьали. Дагъы айтдырмай, аз замангъа шу ерге гелип къал. Шу ерде олтуруп къал. Дагъы, гьали бу ерде сорав тувулуна, сорав тувулуна, нечакъы терен болма герек экен деп. Муна шу основной къайданы билип къойма тарыкъ шариат булан. Теренлиги болма тарыкъ, оьлюню гёмген заманда борч. Шу оьлюню гёмген заманда ийиси къыргъа чыкъмайгъан кюйде, адам эт кесекни гёмдюнг аз заманны ичинде, гьатта бир эт кесекни, бир затны сидирген, къолларын, осун-бусун гёмген заманда да азгъына терен этмесенг шону сен, ийиси чыкъма башлай тюгюлмю, чирип. Шо адамны къабургъа гёмген заманда да, къабургъа салгъан заманда да, шону ийиси бузулма башлагъан заманда къаркъарасы къыргъа чыкъмас йимик терен гёммеге борч. Муна шуну билме тарыкъ. Бу бир. Экинчиси де, къыржанлар шону хоталап, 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 чархын къыргъа чыгъармас йимик, ашап болмас йимик, зарал этип болмас йимик къыржанлар. Муна шолай теренликге салмагъа борч. Мисал учун, шону айтайым, гьали Жюнгютейде, мисал учун, 1 метрден шону 1 метр гёмсе, 1 метр гёмсе, шону не ийиси чыкъмажакъ буса, не къыржанлар шону хоталап чыгъарып, итлер, башгъа затлар чыгъарып болмай буса, шону как минимум шо 1 метр гёммеге борч болуп токътажакъ тюгюлмю? Шону билме тарыкъ. Амма асил къайдасы нечик десегиз, яхшы къайдасы, макъталынгъан къайдасы, суннат къайдасы нечик десегиз, шо адам оьзю къабургъа шолай оьре турду буса, оьре турду буса оьзюню бийиклигине, ва шону шулай оьзю оьре тургъандан къайры къолун шулай оьрге багъып гётерген заманда нечакъы бийикге, теренликге тюше буса, шончакъы терен салмакъ суннат бола. Суннат бола. Борч тюгюл, амма суннат бола шулай салмагъа. Демек, о болуп токътай 4 зира ярым. Ону санайман мен, зираны биз 50 сантиметр деп айтдыкъ буса, 2 метр де 25 сантиметр, примерно. Суннат къайдасы, асил къайдасы шончакъы терен салмакъ. Амма борч къайдасы буса, борч къайдасын эсгердим, не ийиси гелмес йимик, не къыржанлар чыгъарып болмас йимик, шолай теренге салмакъ. Мисал учун айтайым. Гьали Жюнгютейде шолай лап азы шолай 1 метрге гёмсе де, шогъар къыржан зарал этип болмай буса, айтайым, бир къайырчакъ ерлер, Саудовский Аравияны айтайыкъ, къайырчакъ ерлер. А къайырчакъ ерде хоталап, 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 бу яндан табыла къазып, ону 1 метрден чыгъарып бола буса, значит, онда 1 метр огъар таманлыкъ этмей. Ону дагъы да терен салмагъа тарыкъ. Ерге, гьалгъа гёре болмагъа тарыкъ ону иши. Ондан, ону билмек учун, ону билмек учун дагъы исси ерлерден бола о, сувукъ турагъан ерлерден бола, адамны яшавлукъ этеген топуракъдан бола. Дагъы бизде гьали Жюнгютейде 80 сантиметрге ери лап кёп бузласа, Жюнгютейде топуракъ, мен къайдадыр бир ерде гёрген эдим документде, 80 сантиметрге ерли бузлай дей Жюнгютейде топуракъ. А бир-бир ерлерде, мисал, Торкъалида булай бузламайдыр. Неге тюгюл, бу тав тюп ер, о ер башгъа ер. Шону йимик ерли гьалгъа гёре, шону къабурну терен салмакълыгъы да къыржан чыгъарып болмасын йимик ва ийиси гелмесин йимик, шондан исгарат этме тюшежек. Шону билме тарыкъ. Амма асил къайдасыдыр, шо 2 метрден де къолай этип, адамны шулай бийик болгъан заманда шончакъы теренликге салмакъ. Бу биринчиси эди, къабургъа салагъан къайдасы. Экинчиси, къабургъа салагъан заманда оьлюню къыблагъа бакъдырып салмакъ борч. Билме тарыкъ, къыблагъа бакъдырып салмакъ борч. Дагъы, олай кюйде, эгер де ола салгъан гирип гьали, оьзюню адамы да ёкъ эди, одеял тутуп, уьстюнде адамлар да бар. Билмей шону, ола къыблагъа бакъмады о. Оьлюню гёмюп битген заманда бирев айта: «Мен гёрдюм, ону къыблагъа бакъып салынмады о», — дей. «Ола кёкге бакъып салынгъан кюйде къалып къалды», — дей. Бир керен, эки керен айтма рухсат да тюгюл, гьатта оьзюм нес этгенмен. «Хырындан салыгъыз, къыблагъа бакъдырып», — деген заманда, къыбла не экенни билмей, шо тюшген уланы бирев къыбла не экенни билмей, булайына багъып айландырма айланагъанлар да бола. Аллагь сакъласын. О саялы бир адам имам йимик, будун йимик, яда бир билеген адам шо башлыгъында туруп оьлюню, шону бир руководить этип, уьстюнде, гьали олай этели, булай этели деп айтып турма тарыкъ. Неге? Ону салгъандан сонг, къачан эсе де ону булай этген учун не пайда? Гьатта шолай токъташдыра буса, мен гёрдюм шону, шо ола шолай кёкге багъып салып къойду шону. Яда буса къыбла ат берген кюйде салып къойду деп гёрдюм деп утверждать этеген адам бар буса токъташдырагъан, шо къабурну ачып къайтарып, янгыдан къыблагъа багъып хырындан салмагъа гёрсете. Салмакъ борч бола. Шо саялтын къабурну ачмагъа да борч бола. Къыблагъа арт берип къойгъан буса адам, билмей. Къабургъа оьлюню салагъан заманда къатты ерлерде, къатты топуракъ бар ерде, шу бизде йимик лагьт этип салмакъ суннат бола. Лагьт деп айта, муна гьали шу къыбла ян, къыбла ян, шону билип къоюгъуз. Шу къыбла ян, шу къыбла янына, къыбла яндагъы тамгъа ичине гийирип этмакъгъа айта лагьт деп айтып. Неге? Къатты топуракъ бар ерде лагьт этмакъ суннат. Йымышакъ, булай алгъан сайын тёгюлеген топуракъ бар ерде олай зат этемен десенг, о да гёчюп геле чи. Ичине багъып аласан, гёчюп геле. Онда сюйсенг нетип болмайсан. Йымышакъ, песчаный ерде, къайырчакъ ерде буса, яда буса йымышакъ топурагъы булан алгъан сайын булай тёгюлюп гелеген ерде, булай шакъкъу этип гёммакъ, шакъкъу, ярылыв этип гёммакъ суннат бола. Булай биз гёмеген къайдада тюгюл, шакъкъу деп айта нечик? Ортасын аласан, ортасын аласан, къабурну тувра ортасын аласан, ягъаларына шулай кирпичлер тизесен, оьлюню саласан ортасына. Уьстге чыкъмайгъан кюйде. Артда уьстюне къангаланы булай хырындан салмай, къангаланы уьстюнден салып къоя. А биз, бола буса эгер де, бизинки шо ягъындан къыйыша, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны да, саллаллагьу алайгьи вассалламны да шо лагьт этип, шолай гёмген дагъы. Аллагьу Таала оьзюню шафаатын, баракатын бизге насип этсин, я Аллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Дагъы, бола туруп, эгер де онгай бар буса, гёммеге гёрсете, къардашларым, шолай лагьт этип. Сонг да оьлюню къабургъа салгъан заманда, къабургъа салгъан заманда. Гьали эсгердик дагъы мунда алда, уьч гебинге чырмамакъ эргишини, беш гебинге чырмамакъ къатынгишини суннат эди. Шону башын бираз гётерикли кюйде салмакъ суннат бола. Ону къабур къазагъанлар гьазир этип къоя оьзлер шону, бир ястукъ йимик. Мундан таш, кирпич, башгъа зат алып бармайсан. Булар, Аллагь рази болгъурлар, биле, шону гётерикли кюйде къоюп къоя, шо башын салып болар йимик, ястукъ йимик. Ва шо ерде бир дагъы затны билме тарыкъ, шо оьлюню къабурда доландырып салагъан адам лап ювукъ, лап рагьмулу, атасы гечинген буса уланы, уланы гечинген буса атасы дегенлей, шолай лап ювукъ адамы, агъасы гечинген буса иниси, уланы, муна шолай ювукъ адамлары болма тарыкъ шонда салагъан адамлар. Шолайлардан болса яхшы бола. Сонг шону салагъан заманда шолай гебинин ачдынг, бир бу янгъа ачасан, бир бу янгъа ачасан, бир бу янгъа, бу янгъа ачыла туруп, алты гесек бола да, уьч бу янындан булай чырмагъан заманда уьч бу янындан, уьч бу янындан болуп токътай. Бир арлатып шолай чырмайсан, шуланы бир арлатып ача, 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 ача туруп башын, Шу яягъы бар чы, ерге тиеген ери. Шуну тюбюндеги шу гебинлерин шулайына багъып ачып, шу яягъы тувра топуракъгъа тиеген кюйде салмакъ сюннет бола оьлюню. Тюбюнде гебинлени булай къоюп къоймайсан. Къойса да башгъа бузулагъан зат ёкъ. Тек суннат къайдасы, асил къайдасы, шу онг яягъы ерге тиеген кюйде салмакъ сюннет бола оьлюню. Не учун? Неге тюгюл эсе, къул, Аллагьны къулу, есисини алдына баргъан. Лап оьзю бир эсгик гьалда, топуракъгъа башы, яягъы салынгъан кюйде, шо кюйде тёбен баргъан Аллагьны алдына деп, шолай, ола бир бола чы, бир пача йимик гёммеген, бир статуэтка йимик салмагъан Аллагьны алдына. Шолай бир эсгик гьалда шолай салынмакъ, оьзюгер этилеген гьюрмет этилсе де, амма салынагъан заманда Аллагьны алдына барагъан шо къайдада салынмакъ суннат бола. Шуну билмеге де тарыкъ. Гьали энни оьлюню жаназа намаз къылагъан заманда оьлюге ким жаназа къылса яхшы? Гьали юртну имамы бар. Юртну имамы бар. Сонг да оьлюню оьзюню бир охугъан адамы да бар. Шо заманда, къардашлар, нечакъы гьюрметли, сыйлы имам буса да, яда бусурман гьаким, пача буса да, бусурман пачалыкъ болуп, шо оьлюню уланы гечинген буса, гьали биревню уланы гечинген, атасы да бар, уланы да бар, агъасы да бар, уллатасы да бар, имам да бар бу ерде, башгъа о ерде устаз да бар, башгъа адам да бар. Шо ерде тийишли, оьлюге биринчи тийишли адам, жаназа къылмагъа имам болуп, жаназа къылма тийишли адам, уланы гечинген буса, атасы. Муна шуну билме тарыкъ. Уланы гечинген буса, атасы оьре туруп жаназа къылмакъ лап тийишлидир шариат булан. Атасы гечинген буса, уланы. Ола уланы гечинген, атасы ёкъ. Атасыны атасы бар. Ай, бу гечинген жагьил уланны уллатасы бар. Уллатасы бар буса, уллатасы. Ёкъ буса, иниси, агъасы, муна шу ювукъ адамлары жаназа къылып, къылдырып, ва оьзлер къылып, жаназа да къылдырып биле буса, имамлыкъгъа шолар алда токътамагъа. Шолар ёкъ буса эгер де, шолар ёкъ буса, озокъда, имам яда бир башгъа билеген адам онда оьре туражакъ. Амма шолар бар буса, шолар тийишли оьзюню оьлюсюне имам болуп жаназа къылдырмагъа. О саялы бираз оьлю булан байлавлу зат, айып этмегиз, гёресиз чи, оьзюгюз де бир пашман олтургъансыз. Дагъы, къачан да шолай ерге етишген заманда, ай, атасы гечинди буса, уланы, уланы гечинди буса, атасы оьз-оьзюню бираз йылавун, затын сабурлукъ этип тутуп бажармайгъангъа гёре алгъа чыкъмай къалагъан кюю бола. Тек мени башгъа имамлар да юрютедир деп эсиме геле шону. Бола-бола туруп оьзюню уланы бар буса, уланы бар буса, яда гечинген улан буса, атасы бар буса, шоланы чыгъармагъа къаст этебиз алдынгъа. Неге тюгюл, бизин ишибиз тюгюл, шариат айта олай. Шолай оьзюню адамы бар буса, ювукъ адамы, шо шону шариат булан опекуну, валиси болуп токътай. Шолай адам чыкъсын алгъа дей. Эгер де шолай адам къырдан геле тура буса, оьлюге бираз зарал болмай, бираз токътап бола бусакъ, мисал учун, гьали шолай адамгъа къарап болабыз бир ярым сагьат, 1 сагьат. Гьали шагьарда эди, шо адам етишип битмеген. Шо биринчи затгъа токътамагъа тийишли адам. И оьзю де шо токътагъыз къара, етишейим дей буса, 1 сагьатда, ярым сагьатда шо оьлю бираз къурсагъы гётерилеген, сонг да ийис гелеген вакъти болгъунчагъа, шогъар бир азгъына токътамагъа шариат ярата. Шолай адам саялы. Неге тюгюл, о ону лап жаназа къылмагъа ва рагьму этмеге тийишли адам эди. Шолай жаназа да къылып, онгай ишлерин этген заманда гелебиз, къардашларым, оьлюню шо къабургъа салагъан ерине. Шо къабургъа салагъан заманда биз билме тарыкъбыз, суннат къайдасы къабургъа салагъандыр. Дагъы аякъ ягъындан гелтирип, оьлюню баш ягъындан къабургъа багъып гийирмек. Оьлюню баш ягъындан, аякъ ягъындан гелип, мисал учун, шулайына къабур буса, оьлюню алып гелип, шулайына багъып айландырып, шу аякъ ягъындан табалакъ бермек суннат бола. Артдан тюгюл, алдан тюгюл, бу баш ягъындан тюгюл, шу оьзюню оьлюню баш ягъындан, амма шу оьзю къабур битген заманда аякъ ягъыны болуп токътай чы. Шу баш ягъындан шулайына багъып, къырындан ала туруп, къабургъа салмакъ суннат бола. Салагъанда да, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисине гёре, суннат бола салмагъа, шу сёзлени айта туруп. Ибну Умар радияллагьу ангьума айта болгъан: أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا وضع الميت في القبر, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьлюню къабургъа салгъан заманда, قال, айта эди деп айта: بسم الله وعلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Шу оьлюню къабургъа Аллагьны аты булан, бисмиллагь деген Аллагьны аты булан салабыз. Ва Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суннат ёлунда тутуп салабыз, суннатына гёре салабыз деп, шу сёзлер булан гийирмек суннат бола къабургъа салгъан заманда оьлюню. Гьали шугъар байлавлу, эгер де сизин соравларыгъыз бар буса, бермеге ярай соравланы. Ёкъ буса, сора. Шулай болуп къалды, мисал учун. Шагьардан гелип турабыз, оьлю де гёмюлюп къойгъансыз уже. Гьа. Оьлю де гёмюлген, ёлдашлар бар. Жаназа намаз къылма кюй ёкъ, уже гёмюлген. Шу къырыйына барып, къабурну къырыйына барып къылып къойса яраймы, нечик бола шу? Гьали мундан чыкъгъынча, къара, Абакар, бу сени йимиклер тутуп къоймасын мени де, бир дагъы китап алып чыгъагъан ёлгъа ма, къарасанг чы, гьа? Бу бир китап, аслу китап бу. Бу да запасгъа бу китапны да алып чыкъгъанман. Ким биле, бугъар да къарап къойма тюшсе деп, неге тюгюл кёп масъалалары бола муну. Дагъы, гьатта, гьали сен оьлюге бир тирет, гьали шу жамаат жаназа намаз къылды оьлюге. Гьали сен гирип гелип къалдынг. Къабургъа салмагъан. Сен айтагъан ситуация, уже къабургъа салгъан ситуацияда гелгенсен сен. Къабургъа да салмагъан ону, оьлюню. Гьали шу «Ианатут талибин» деген китапда, шариатда бек токъташгъан китаплардан бириси. Шунда эсгериле, гьатта къабургъа салынмагъан буса да, шу основной жамаат шогъар жаназа къылып битди буса, сен шону уьстюне гелип жаназа къылгъынчагъа къабургъа салгъандан сонг жаназа къылмакъ артыкъ дей. Неге? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю де расланып, шолай гёмюп битгенден сонг раслангъангъа гёре шолай къылгъан болгъан. Шо къайданы тутуп, шолай къылмакъ сагъа артыкъ дей. Демек, гьали сен гелип къалгъансан, оьлюню уже къабургъа салгъан заманда, жаназа да къылып, къабургъа салгъан заманда. Гьатта къабургъа салгъынчагъа да олай суннат эди чи. Сен бусанг шолай гелип къалдынг буса, не этежексен? Жамаатны ола этегенин этип, битип, дуаларын этди, ону этди, муну этди. Ола, токътагъыз гьали, мен жаназа къылайым деп пуршав этмейсен олагъа. Ола талкъын охуй, дуалар эте оьлюге, тасбигь эте дегенлей. Сен артда гелген адам, барысы да шолар битип, сагъа пуршав этмеген заманда, эретуруп шогъар жаназа къылажакъсан. Шу гьазир оьлюге нечик жаназа къыла эдинг буса, шо кюйюнде, бу къабур сени къыбла якъда алдынгда болагъан кюйде, сен артында болагъан кюйде оьлюню эретуруп шогъар жаназа намаз къылажакъсан. Бир-бирде гьали эркин ерде бу якъдан сен бола, сёйле. Иногда къабурлар бир-бирине тийип бола чы. Шо нечик дей? Бола буса да, булай гьали эки къабур бола. Буланы аралыкълары болмай кюй ёкъ. Бир къабургъа салынмагъан сонг оьлю. Гьали шей тийген буса да, тийген буса да, сен шуланы арасына гележексен, шу ерге. Шу ерге гелип, бугъар къылсанг, бугъар да къошулуп къалажакъ о. Шулай арасына гирип къылажакъсан шогъар жаназа намазын. Гьали энни оьлюге унутуп, мен де, будунларым да барысы да жаназа намаз къылмай къалдыкъ. Нетме тарыкъбыз, Абубакар? Гьа? Шогъар жавапны шондан излеп къойсакъ да, тюз айтасан. Шогъар жавапны шондан излеп къойсакъ да, гьали къара, адам нечик де болуп къала чы. Гьали къара, оьлюню жувгъансан, жувгъансан, жаназа намаз къылма гебинлегенсен, жаназа намаз къылмагъа унутуп къалгъансан, гёмюп къойгъансан, тюгюлмю? Уьчюн этгенсен, бири къалып къалгъан, унутулуп. Шо заманда шо зат учун къабурдан къайтарып чыгъармайсан оьлюню. Чыгъармайсан къабурдан, унутулмакълыкъ бар чы инсандан. Шо заманда оьретуруп, шу сен айтагъан кюйде къабурну уьстюне барып, къыбланы артына чыгъып, къыблагъа багъып, жаназа намаз къылажакъсан оьлюге. Шу ёлу шолай. Амма биле-биле туруп, жаназа къылмай туруп, гёмме ярамай. Шону да билмек тарыкъ. Бармы соравлар? Гебинлеген сонг, гьажини опуракъларындан салма яраймы? Шо гьакъда эсгерген сорав бар. Гьажини опуракъларын, гьажини вакътисинде гийген опуракъларындан салып къойма яраймы? Шо, Абутдин гьажи, шулай болуп къала да, гьали игьрамлар да олар, игьрамлар. Шо игьрам оьзю Игьрам оьзю шо гебин дагъы. Гьали шо Аллагьу Таала шариатны шолай къургъан, шо гьаж къылагъан адам, тангала къыямат гюн кёп адам бола чы, миллионлар булан халкъ бола. Магьшарны авлагъында бары да халкъ шолай шо гебинлер булан эретурагъангъа, чыгъагъангъа гёре, шо къыямат гюнню гёз алгъа тутуп, шо игьрамлар байлагъан заманда да, шу мени гебинлерим деп, шо пикру болсун деп айта. Демек, шо оьзю игьрамны опуракълары, шо гебинни опуракълары болуп къала. О себепли шуну булан нечик де бир яхшы амал этген дагъы шо, сыйлы ерлерде болгъан, таваф этген, нетген, китапларда эсгериледи. Шо замзам сувуну сепсе, замзам сувуну шо гебинине сепсе, дагъы шогъар Аллагьу Таала рагьму этмеге ювукъ деп. Шолай бир яхшы пикру булан, гьали мисал учун, уьч гебинге чирмей буса адамны, ичиндеги бир яда уьстюндеги бирине шо игьрамланы чирмейген кюю бола. Шо яраймы десе, шариатгъа къыйышамы десе, къыйыша шо, ярай. Демек, шо бираз гебинлени бираз етгиликли кюйде этмек яхшы оьзюню. Игьрамларда бир тюрлю-тюрлю болуп къала, неме бир. Биревюне чырмасанг, гелмейгенлер бола. Бираз шо затгъа гёре расчёт булан уллусун алса, нечакъы да ярай. Ярай. Бир заман шо жувагъанны айтдыгъыз. Атыны эрин жувагъанда къолгъаплар гийип жувса яхшы деп. Гьали ондан жувагъанда просто сув агъызып къалса боламы, или всё-таки ишымакъ яхшы боламы сен? Бутуллукъ этегенин эки затны эсгерген эдим гьали. Борчлары не эди, къара? Борчлары шону дюр эди, уьстюнде насы, нажасы бар буса, шону да тайдырмакъ, и савлай сув тиймек тюгюлмю эди? Савлай сув тиймек эди. Шону йимик шолай этсе, мисал учун, эри къатынын жувагъанда, къатыны эрин жувагъан заман шолай этсе де, бутуллукъ этежек о, этежек. Амма асил къайдасы не эди? Сапун да булан жувмакъ тюгюлмю эди? Сапун да булан жувмакъ, арив, ахырынчы жувагъан заманда арив ийис гелер йимик, шариатда яратагъан ийислени къошуп жувмакъ эди чи. Ва я, ят адамны жувагъанда да шолай этме ярай, тийишли болгъандан сонг, шолай арив гёрген сонг шариат, оьзюню къатынын жувагъан буса, яда ювукъ адамын жувагъан буса, дагъы да бек этме тийишли тюгюлмю дагъы олай тазалыкъны? Гьали, мисал учун, оьлюню жувагъан адамлар оьзюню къолуна шолай бир къумачны чырмап жувмакъ суннат. Олай оьзюню ялангач къолу булан гённю уьстюнде гённю юрютмей, къумач булан жувмакъ суннат. Гьали энни олай къумачлар да къалгъан, энни гьали къолгъаплар бар. Онгайлы къолгъапланы гийип къоя, шоланы къоллап къоя. Къолгъап деген шо, медицинский экен деп. Медицинский къолгъапланы къоллама ярай, ярай, оланы къоллама ярай. Гьали булай яшавда биз ёлугъагъан булай масъалалар бола. Шолардан бириси: аякъ гийимлер булан жаназа намаз къылма яраймы деп сорав геле. Гьали бола чы, гьали бар, кёбюсюбюзге бола чы. Барыбызда да бар зат о. Мисал, соравланы булай къылып къоягъангъа уже билесиздир деп чыгъармай къойгъан эдим, всё-таки чыгъарайыкъ шо соравну да. Гьали къабурлагъа баргъан заманда гёресиз чи, аякъ гийимлер булан жаназа намаз къылабыз оьлюге. Тюгюлмю? Къылабыз. Ярамай буса, ону этмес эдик чи биз. Значит, биз шону этип юрюй бусакъ, шо ярай деп гьисапламагъа тарыкъ биз. Шону билип къоймагъа тарыкъ. Гьали шо оьлюге жаназа намаз къылагъан заманда аякъ гийимлер булан къылма яраймы десе, къылмагъа ярай. Гьа, не заман ярай, не заман ярамай о? Ярамажакъ, эгер де шо аякъ гийимлерибизге бизин гёре туруп, озокъда, арив покъ, нас, бир зат, ягъалары да толгъан буса, батгъан буса, шо заманда мен бир керен уялдым. Арсланали адам шунда ягъагъа гелди. Ягъада къабурларда оьлюню гёмегенине гелди. Яз заман эди, исси заман эди о. Гьазир-гьазир аякъ гийимлерин чечип берди. Таза заманда дюр эди, опуракъ, булай аякъ гийимге зат этер йимик де тюгюл, тазалыкъ учун чечип къойду аякъ гийимлерин. Отну уьстюнде эретуруп къалды. О чечген сонг биз де чечдик. Дагъы айтагъаным, тазалыкъ учун, тазалыкъ учун. Онгай бар буса, межитде бусанг, озокъда, яда межитни къырыйында бусанг, бир таза ерге салма онгай бар буса, яда адам къолай жыйылар йимик ер бар буса, шонда тазалыкъ, нечакъы тазалыкъ этип боламысан, шончакъы тазалыкъ этмек яхшы. Амма ола бизде нечик бола? Бизде нечик бола, мисал учун? Къабурлагъа жыйылып къала адам, гьа, мунда жаназа къылсанг, шу ерден барагъан заманда, гьа, шунда дёрт-беш адам булан къылажакъсан, къабурлагъа барсанг, 20 адам булан къылына буса, къабурларда 20 адам булан, шунда беш адам булан къылгъынчагъа, 20 адам булан къылмакъ, аякъ гийимлер булан къылса да артыкъ болажакъ. Не учун? Неге тюгюл эсе, баягъы шо алда эсгерилген гьадис саялы. Амма шо аякъ гийимлерде сен гёреген, сен билеген нажас бар буса, шо заманда шо аякъ гийимлер булан къылгъан сени жаназанг болмажакъ. Башгъа тюгюл, гёйлегингде бар буса боламы эди? Болмажакъ эди чи. Бетингде, къолунгда бар буса боламы эди? Нас тийген буса, болмажакъ эди. Шону йимик аякъ гийимлерингде бар буса да болмажакъ. Явно гёрюнеген нас. Яхшы, жаназа намаз къылма ярамай аякъ гийимлер булан. Булай намаз къылма яраймы? Тагьир, Москвагъа баргъанмысан? Абдурагьман, зат, баргъанмысан Москвагъа? Гьа? О межитлеринде болгъанмысыз, гёргенмисиз? Онда оьре туруп. Гьали къара, аякъ гийим. Гьали булай оьнге заман. Гьали къарда мен гёремен, Москвада оьре туруп, къарда намаз къылагъан кёп жагьиллер бар. Неге тюгюл, межитге гирмей адам. Гьали бу жаназа намазны иши башгъа бираз. Онда сен жаназа намазны нечик къыласан? Оьре туруп къыласан. Дагъы этилинеген зат ёкъ онда. Оьре туруп къыласан жаназа намазны. Онда сен рукугъа бармайсан, суждагъа бармайсан, дагъы аттагьият охумайсан, олтурмайсан, о оьре туруп къылынагъан зат. Онда дагъы движениенг ёкъ. Сени шу къоллар булан этилинеген шулай ишлер болса тюгюл эсе. Амма булай къылынагъан намазда, булай къылынагъан намазда сен суждагъа барма борчлусан, рукугъа барма борчлусан. Шу суждагъа баргъан заманда сени етти тюрлю санынг ерге тиймеге борч. Мангалай, бурну тиймек суннат, мангалай тиймек буса борч. Эки де къол, эки де тобукъ, эки де аякъ. Аякъларынг сени ерге тие деп санала шариат булан. Бары да бармакъларынг шулай бюкленип, эгер де тийме онгайлыкъ бар буса, шу бармакъларынг шулай тюплери барысы да тиймек. 10 да бармакъныки тиймек суннат. 10 да бармакъныки тиймек суннат. Барысы да тиймей буса, гьар бармакъдан, гьар аякъдан бирер бармакъ сама тиймек борч. Эгер де сен гийген аякъ гийимлер шулай бюкленген заманда азгъына сама шулай бюклене буса, азгъына сама шулай бирер бармагъы сама шулай бюклене буса, гийген аякъ гийимлеринги, шолар булан, соответственно, намаз къылмагъа ярай. Чечсенг артыкъ болажакъ. Тазалыкъ учун да, не ягъындан алгъан заманда. Амма чарасыз болгъан заманда шулай намаз къылма яраймы десенг, ярай. Амма гьали булай аякъ гийимлерде дура буса олар, нечик айландыргъан заманда да азгъына сама бюкленмей буса подошвасы, бюкленедир деп эсиме геле. Тегин гьали къалын буса да, булай бюклене олар резин болуп. Бир азгъына сама шулай токътагъан заман азгъына сама бюклене буса, шо заманда шолар булан намаз къылмагъа яражакъ. Дагъы бармы соравлар? Ёкъ буса, мен чыгъарып тураман соравланы сизге. Гьали бизде азирула, башгъа юртларда, атын тутмайым, бираз къатылыкъ къалма бола. Мен гёремен, практикагъа гёре, эр-къатынны бир къабургъа сала. Эр-къатынны бир къабургъа сала. Шолай салма яраймы деп сорав геле. Ярамай буса, салмаса эди деген зат ойгъа геле чи, тюгюлмю? О ярамай буса, ярамай буса, имам ону булан ябушажакъ эди. Не затдыр сиз? Ярамай чы бу. Значит, ярай о. Шондан билме тарыкъ биз. Неге? Бакъ, о яшыртгъын этеген гюнагь тюгюл, янгыз этеген, яшыртгъын этилген, гече барып гёмюп гелеген вакъти тюгюл о. О гюндюз бары да халкъ бар ерде, охугъанлар да бар ерде этилген иш о. Амма китапларыбыз гёрсетеген кюйде, къайтарып гелебиз Ианату талибинге, гёрсетеген кюйде, эгер де бир гьажат болмаса, яда бир тарлыкъ болмаса, яда массовый халкъ къылынып къалмаса, бир къабургъа эки адамны салмакъ карагьат бола. Гьатта эр-къатынны да. Гьатта эр-къатынны да къабургъа салмакъ карагьат бола. Неге десенг, гьали мунда эсгерилди чи, лагьд не зат эди, лагьд. Лагьд деп айтды, шо иш этип подчеркивать этген эдим сизге шо ерин. Къыбла якъда тамны алып, ойтан этип, онда салмакъ эди оьлюню. А бу ерни ким занимать эте? Эр занимать эте, тюгюлмю? Къыбла якъны. А къатын къайда къалып къалажакъ? Бир къабургъа салгъан заманда къыбла якъдагъы лагьд болмажакъ, бу якъдагъы болажакъ. Къыблагъа багъып салажакъ озокъда ону. Тек ону бу къангалары бу якъгъа багъып болажакъ. И лагьд болса да, онуку къыбла якъдагъы тамда болмажакъ, бу якъда болажакъ. Сонг да чарасызлыкъ ёкъ экисин де бир къабургъа салмагъа. Чарасызлыкъ ёкъ. Амалдан геле туруп, ярамай тюгюл. Карагьат деген зат ярамай деген зат тюгюл. Амма булай ят эргишини, ят къатынгишини, сонг да эки эргишини къабургъа, бир жинсдеги адамлар болса да, салмагъа оланы ярамажакъ. Неге тюгюл эсе, гьали бир массовый айтайым, бир кёп оьлю болуп къалгъан, яда къазаватда кёп адам гечинип къалгъан, шо къазаватда гечинген гезиклерде болгъан шолай къолай салгъанлары. Неге? О вакъти чарасызлыкъ борчлу этген оланы. Шолай болмагъандан сонг, Айры-айры къабургъа салмагъа гёрсете бизин шариатыбыз. О къабур къазгъан заманда бир дагъы къабур чыгъып къала чы. Аны сюеклерин аякълар ягъына салып къоя. Ону къабуруна нечик бола? Гьа, шо башымда бир зат айланып, айланып, сизге чыгъарар йимик унутулуп да, гьали шо соравну берген заманда эсиме тюшдю. Шону эсгерейим гьали. Гьали булай адатгъа гёре адамны саны, сюеги, неси булан бизин Дагъыстандагъы булай топуракъ булан доланагъан, айтайым, огъар инженерлер, профессорлар деп айтайыкъ, топуракъ булан доланагъан илмуну адамлары айтагъан кюйде, савлай адам гечинип, шу сюеги, бар заты бите деп айта, 60-70 йылны ичинде. Бир адам шу сюеги бите туруп, нете туруп къала 70 йылны узагъында. Демек, бизде гьали шо къабурну ачып, шо 70 йылны узагъында шогъар бир дагъыны салмагъа ярамай. Бизин Жюнгютейде, Дагъыстан топуракъда, мен билеген кюйде. Неге? Шолай айта шолар. Амма Арабияда, исси ерлерде 5-6 йылгъа да бармай дей. Неге? Исси ерде тез къуруй, тез чирий, тез сюеги кюлге айланып къала, онда жыйып-жыйып къалгъан затны сала. Гьали шолай къабурну къазгъан заманда барып турасан бир ортасына, яртысына барып турасан, билдинг къабур бар экенни, сюеклери де чирип де, зат этип де битмегенни де билдинг, гьазирине шо къабурну бастырып къойма тарыкъ. Муса, англайсыз чы, боласан. Къабурну гьазирине бастырып къойма тарыкъ, шо ерни къоюп, башгъа къабургъа чыкъма тарыкъ. Бош ерге чыкъма тарыкъ. Къаздынг, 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 лап тюбюне ерли, сагъа тарыкъ чагъы ерли бардынг, лап уже битди деген заманда гёрюнюп къалды бир сюек, эки сюек. Дагъы сюеклери къалгъан, тайгъан. Барысын да жыйып, астаракъ, шо бир ерге, пуршав этмей ерге салып, янгы оьлюню гёммеге ярай шо къабур. Англадыгъыз шону? Эренни шогъар гёре бир мисал гелтирейим. Гьали бары да халкъны эти де, сюеги де, саны да къабурда чиримей, билме тарыкъ. Мисал учун, кёп мисаллар бар. Булай гёрген адамлардан айтаман, гёрген адамлардан. Кёп мисаллар бар. Гьали алайыкъ, даражасы оьр болгъур Абдурагьман Сугъури. Абдурагьман Сугъурини биз билебиз, бир ерге гёмюп, сонг 40 гюн гетгенде, муна нече заман, бир определённый заман гетген заманда, нечик де токъташып, олар юреги тынчайгъан ерге гёмебиз деп, башгъа ерге гёмген. Шо Абдурагьман Сугъурини алып, шонча заман гетип, башгъа ерге гёмеген заманда, шо бугюн салгъанда йимик, шо кюйде алышынмагъан болгъан. Бу бир. Гьали биревню насигьатын эшитдим, бир бек белгили Къуранны арив охуйгъан, дюньягъа белгили адам бар эди. Шону къабурун 13 йыл гетип ачып, шону къабурун 13 йыл гетген заманда ачгъан заманда да, бугюн шу юхлама ятгъан адам йимик эди деп айта. Шону къаркъарасы бугюн юхлама ятгъан адам йимик эди деп айта. Къара, къазаватда оьлген адам тюгюл. Къуранны арив охуйгъан адам. 13 йыл гетген заманда. Ону йимик, гьали баргъан заманда, умрагъа баргъан заманда бир Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны наслусундан гелеген бир яхшы адамлар бар. Олар бираз таныш болуп къалып, олар булан дагъы, олар булан лакъыртыбыз болду. Бу Алави шайых деп бар эди Маккада, Алави шайых деп. Ону къабурун нече йыл гетген заманда янгур явуп ачылып къалгъанмы дагъы, не себепден, бир себепден ачылып къалгъан болгъан. Шону къабуру да шо кюйюнде, шо къаркъарасы да бугюн салгъанда йимик, нече йыл гетген заманда да тербенмеген эди деп айта. Бир заты да алышынмагъан эди деп айта. О себепли Аллагь оьзю сюйген, этген амалларына гёре къабурланы ва адамны къаркъараларын бир де алышынмайгъан кюйде сакълайгъан ерлер кёп бола. Адамны этген амалларына гёре, яхшы амалларына гёре. Аллагьу Таала тавфикъ этсин барыбызгъа да. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.